Malec, ɣöö dɔ̱ŋ banɛ rɔ nɛn, we are so defeated. Kɛ ti kɔn a lät kɔn kɛ. Dɔ̱ŋ ja lɔc tha̱a̱ŋ a kä jiäk. Kɛ cuɔ̱c nan ti nɛ kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ni ciaŋ ɣöö ba lat kɛ ni ɣöö nɛ kɔn ka cuc wan mɛnä. Of course, bɛ jɛ mäth. Ci mi la lar yɛ ɣöö especially yɛ kɔn nɛy ti. Kulɛ deal kɛ situation ti. Ti liŋ nɛy kɛ 24/7. Cuɔ̱c nan cuc kɛ Nuääri. Bɛ jɛ mäth kɛ kɔ. Bɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ guäthni dɔ̱k jɛ la nɛn bi raan lɛ disappear. Kɛ cäŋ däär kɛɛliw kiɛ kɛ thaak kɛɛliw. Bɛ jɛ. But, you know, mi ci riɛk mi cɛ na jɛ. Ci na rɔ la barkɛ jɛ. La ŋa̱ckɛ ni ɣöö riɛk cɛ na jɛ. Jɛn kunɛ la lär yɛ yɛn Nuääri ɣöö wuni mi cual i̱ buɔ̱m ciɛ duŋ baaŋ. Kä ley mi cual i̱ nyuan bä. La läth community. Kä situation mi ciɛ situation kual ni te thi̱n ɛ. Ɛn ɣöö dhɔn Nuäärä ɛn tämɛ kɛ ɣöö ci min kunɛ la lar ɣöö ca ba̱ny nyuan. Nɛy ti kɔn ti kä leadership ɛ tämɛ. Kɛ kɛ la̱k kɛ kɔn kä situation mi cärä kɛ nɛmɛ. But ca lar tɛk gua̱th, tɛk gua̱th for everything. Ɛ dit kual a kɛt kɛ dho̱l ɛmɛ ɣöö nɛnɛ duŋ mi Nuäär. Ma thuk kɛ kɔn ɛ lɛm lɛm ɔ. Duŋ mi Nuäär, duŋ mi jäl ɛ kɛɛl. Ci na dee thuk ɛ lɛm lɛm ɛ jiäk inɛ. But right now kunɛ la lät yɛ. Ɣöö community mi ca kɔak. Ti la tuɔɔk thi̱n la bɛckɛ. Ɛn tämɛ kuɛ, kɛ min ku la ŋi̱i̱c jɛ ji̱ raan wä dhɔrun cia kɔak. Ɛ tämɛ kɔaŋ cuɔr a lɛɛl. Cɛ nin ɛn tämɛ. Cɛ nin duɔ̱ɔ̱c raan pi̱i̱ ji̱ kä yɔt, wur cɔl ɛmɔ kuac tuut kä yɔt ɛn nɛ ram mi tëëkɛ telephone. Rɛy Gawär nan yɔt ɛ yɛ telephone. Ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛɛl. I̱ cɛ liŋ, i̱ cɛ liŋ ɛmɔ kuac ji̱ tɛnɛ, i̱ cɛ liŋ ɛmɔ kuac ji̱ tɛnɛ. Kä tämɛ na tun pay näni ɛ pat ni ɣɔn ɛ kä tuny jɛ. Kuɛlɛ jiöni nɛy ti kɔn la tɛɛt. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ kuan wä lɛ nɛ kuɛlɛ jiö thank you kɛ mɔ cia la̱tdä. Jɛn ɛ canɛ ben ɛn cieŋ ëmɛ ben kɛ burɛ biey. Cɛ ja̱a̱ŋ bi jiö thank you kɛ mɔ cia la̱tdä wä cia gaat Nathɛr. I̱ cia kɛ juɔc dɔɔk dho̱rikiɛn. Tämɛ the same thing Riɛk Ga̱a̱c Kok jɛn ta̱a̱ tekɛ jɛ kɛ telephone. Thilɛ rial a ka̱n ka̱m kɛ wut rial i̱ Bol Mel. Tämɛ yio̱w Junub yal i̱ yio̱w Al Nil el Kubra kɛɛliw. Tekɛ tet wut mi cual Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛnɛ kɔaŋ cuɔr a lɛɛl. A can ba Nuääri ba kɛnɛ. A can ci Nuääri ci bi ben kɛɛl. Kɛ riɛn nɛn ɔ riɛk te kɔn thi̱n. Ala wä bäth niɛ kɛ wä Nuäär a ci bɛ kɛɛl. Ca yio̱w Junub almost yio̱w Al Nil el Kubra kɛɛliw ya ka̱m tin gaat nda̱rä. Kɔaŋ cuɔr a lɛ ani duee yɛ buc kɛ jɛ ba telephone, ba ga̱a̱ telephone ram ɔ. Ran jɛ ci rɛ gat. Gat i̱ tɔɔt inan la te ka̱a̱ŋ ka̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö thaban gat thilɛ mi ŋäcɛ. Wurɛ ci cuɔp ni gua̱a̱r naan. Cɛ rɔ luɔ̱c ni piny ca ni gat. Nhiam jäŋä. The same thing Riɛk Ga̱a̱c Kok. Ram mi dee la kuäär kä Junub tämɛ den kulɛ cuɔ̱ŋ kɔrɛ kɔn Nuääri. Thilɛ ram mi cɛ yɔ̱ɔ̱t kä rɛy Gawär nan kɛɛliw ɛn tämɛ. Rɛy Gawär nan kɛɛliw. I̱ kɛ wee ca jiö jäŋ i̱ ji̱n Nuäär mi wee wä cop rɛy tɛt. Ca i̱ woc ni cieŋ ɔ. Kɔaŋ cuɔr a lɛ the same thing. Ala kua bieu ni wee Dhi̱ ɛn position ni kiɛn kɛ more important than tëë gaat Nuääri. Ar wec Nuääri nɔmɔ kuɛ la tëk mi tëëdi. Ɛ tëk in diɛn nɔmɔ. Kɔn tin kɔn nɛy ti kɔn ci Kuoth cɛ kɔn kulɛ nöŋ raar. Ce̱tkɛ mi ca lar ɛ Baibol ɣöö i̱ ca tin dee la̱t pälɛ ka̱l la̱t. Tämɛ kɔn nɛy ti kɔn ci Kuoth kɔn kulɛ nöŋ raar. Ɛn direction ni nan kuanɛ community lɛ naŋ kɛ jɛ bä. I̱ ca ku wä la̱t ni mi gɔaa ba lo̱ bi nɛy diaal däk piny thi̱n. Kualɛ nhɔn ni nɛy ti kɔn ɛ ka̱ŋ kɛ na. Dee cuɔ la̱r good example. Cieŋ ëë mëë ci ga̱r ti kɔn la ka̱ŋ ni position ni ci riŋ wanɔ, ci riŋ wanɔ. Ca yio̱w Nuäär community a bɛ thuk kä United States. I̱ tɛkɛ gaat Nuääri ti matkɛ cɛ jiök wuni. Kɛ nɛy di la riŋ ti bi riŋ wanɔ bi riŋ wuni. Gaat raan derɛ yɛ jiök. Raan Puɔl Malɔŋ, raan wur mi cɔl a Akɔl Ko̱o̱r kä bɛ bi jiöp ɛ Nuääri bɛ kɛ bi mat kä bia liŋ. Kɔn nɛy ti kɔn ɛ te raar. Kä yɔɔ banɛ wä bɛl ni nɛy ti kɔn kulɛ te kä fiel. Ɛn te community in te mɛ riɛkdan ka̱n rɔ mat thi̱n ɛ pic. Kɔn nɛy ni te raar. Ku la wee ci bɛ̈ɛ̈dɛ jiäk kɔn diaal. Kuɔn la nhɔk tɔrɔ cien tämɛ tɛ mi cual i̱ club awɛ mi cual i̱ Nuäärɛ mi cual i̱ na kɛ nhiam mia̱a̱ wän ɛmɔ. Cɛn dhɔr Nuäärɛ yɛ destroy. Pan liɛŋä jɛ but kɛ thi̱n. Ɛ tämɛ cikɛ wä dääk piny tekɛ group ni da̱a̱r rɛw. Ɛ group mɛ ci dɔɔk kɛ ŋa̱r tëë kɔn ɛ kulɛ ben kä Jubɛ tëë cia kulɛ ben support. Ɛ yio̱w tëë kɔn tëë cia ku thip yio̱w diaal ɛ ko̱k ci ti̱t ɛ wä riaw rɛy buny ci ti̱t ɛ riaw wi̱nɛ ci dee ŋuɔ̱n ɛ wä ya kä ruac kun ɛ la lär yɛ ci dee ŋuɔ̱n ɛn. Ɛ wä wuni. Dhɔn Nuäärɛ yɛ da̱k raan mi ci te riɛk la ti̱i̱ rɔɔdu la wi̱i̱ gaari. Gaari ɣän yɛ te riɛk gaari. Ɛŋu bä lɛl ɔ ji̱n Kuoth ɛ moc kɛ pual puɔ̱ny. Ga Kuoth cɛ kɔn ka̱m pual puɔ̱ny, Kuoth cɛ kɔn ka̱m yio̱w, Kuoth cɛ kɔn ka̱m everything ga wec Nuääri. Min kuan la päl wec Nuäärɛ da̱k inɛ ɛŋu? Ɛ tämɛ kɛn ga̱r tëë cia kɔn pen ɣöö dɔ̱ŋ dee na tin gɔw ti la̱t kɛ dee kɛ kulɛ la̱t. Kɛ ɣöö ga̱r tɔ̱ ɣän ŋäcɛ kɛ gɔaa. Mëëdan mëë cä kɔn go̱r ɛ ɣöö bi ɣɔw tek mi cual i̱ Nuer Community of North America. Cuɔ rɔ̱diɛn jiɛc a thilɛ ɣöö ci Nuäri yik dee mat kɛ mi cual i̱ Nuer Community of North America. Ba go̱r mi cual i̱ All South Sudan something. Cuɔn nɛ diaal ɛ ci nɛ mat piny kɛɛl i̱ wä bɛ dääk kɛn. Tämɛ the same thing cieŋ ɛmɛ ci nɛ wee Nuäär ɛ kɛl. Nuäär a jäl kɛɛl. Ɛ gaat Nathɛr ɛ kɛ ci li̱w kɛn ɣän rɔɔdiɛn. Cuɔ rɔɔdiɛn nyɔn i̱ jiɛc. Wuu tɛk Nuäär ti bi nɛ kɛ mat. Tämɛ ka̱ni. Kä la yɛn Nuääri bä ɛ la liŋ yɛn kɛ. Kä bia wee i̱ ma däk dhɔn Nuäär ɛmɔ cia te thi̱n. Cɛ dee cier mëë la wal a liɛŋä kä cie mari. I̱ thɛɛk curi kä math ɛ cuɛykɛ. A ɣän i̱ cä te kä lia̱a̱ Nuääri. Lakin kä ti lätdi. Mat kɛ rɔ̱diɛn li̱th. Talpon ɛ yɔ̱a̱t kɛ jɛ. Kä mɔ ca yɔ, ca duee lɔ̱ŋ ɛ jɛ la wɛr ɛ gɛŋ ni walɛ. Wut cual ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛl. Gak dua̱c kɛ yɛ lɔ̱ŋ, wut cual ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛl. Ɛ tämɛ cɛ lät kɛ diaal yɛ päl. Ɛn i̱ cia nɛn jɛ kuäär mac wut i̱ cɛ la wut ɛ cɔl i̱ cɔl i̱ ŋu. Mɛ cɔl rɔɔdɛ commissioner duŋ mac wut. Kɛ wee ca nyinkiɛn expose. Ala ti kɔn kɛ wee kɛn tekɛ kaŋ kaŋ kɔr ja̱a̱ni. Tini kɛn a kaŋ kaŋ kɔr ja̱a̱ni. Mi a ŋa̱c wee ŋa̱c ca nyin kɛ wee ŋa̱c bɛ ŋa̱c woc mi tɛkɛ mi tini nhiam mäth. Nɔmɔ dee ra jɛn tëk. Okay, cɔl ɛ Lɛr Juak, yes. Thank you, Cɔp. Ɛmɛ gulkɛ ti yɛ nɛmɛ Bur Gatwec, Bur Gatwec mëë dan la jiök jɛ. Wurɛ. Wurɛ ji̱n dhol mi tɔt. Mëë te nɛ yɛ Pagak. Gari wec Nuɔri gari. Wurɛ guri ni Taban ɛmɛ, Taban ɛmɛ. Kui̱ ŋa̱cni mëë tëë la lätdɛ kä nɛ kɔn kä Iteŋ. Kɛ piny kɛnɛ Lɛr Juak. Ciɛ buar mi nan. Ɛn Bur Gatwec. Ɛ jɛn wä cɔl tuɔɔrɔ wä bɛ cɔl honorable ni wal. Ku ruac nan kulɛ guic ruac kɛ kɛn Lɛr Juak kuël ɛmɛr guic ruac nan. Ku dɔ̱ŋ ciɛ ji̱ ɛn ŋa̱t däŋ diɛn nan ca leak out. Gat ciɛ buar mɛ lät kɔn kä rɔ̱dan kɔn Nuɔri mɛ. Ala wee kɛn gat kɔn tek a te mɛ wee ci kɔn nyin kiɛn nɛn. A buar. Ni a walɛ tɛ kɛ warɛgak mɛ a yɔk lɛ gɔr nä. A dɔ̱ŋ ciɛ jɛ kä Facebook dɛ. One of the thing nan cɛ kɔn thiec kɛ jɛ kɔn Nuɔri. Warɛgak mɛ go̱o̱r wä bi der yɛ wä kuɛn mi ti kɛ pursa. Kɛ ta̱a̱ nan cɛ gɔ̱r jɛ. Ti mi jɔɔk kɔn. Gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë kua dɔɔr ɛmɔ kua pay kɛn ni kä Egypt. Mäni mɛ yi com ni kä Ethiopia. Tämɛ denɛ mi kulɛ bi raar ɛ walɛ denɛ kɛ jiöt in tämɛ. Nɛ kɔn kɛ tɔn tämɛ näk ɛ pay kɛ li̱w in tämɛ kä Burɛbiey. Ja̱a̱ŋ wäkɛ wa cɛy ni bɛl piny. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri tëë Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi kuak lɛ wä jiök i̱ ŋui̱ ana i̱ dua̱c mac nak nak kɛn. Cakɛ wä dua̱c mac mäni nɛ kɔn kui̱ yiër kä Burɛbiey. Kɛ ɣöö wa Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ tëë Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Mäni nɛ kɔn te kä kui̱ buny. Ɛn dee kɛ thiec bä wä ma bet nɛ kɔ ben nä kɛ i̱ cuɛ duŋ South Sudan ɔ ilɛ. A jɛ riɛk. Kan ta put a kam yɛl, I don't know ŋu kuɛ la duee ni kä ti nyin ŋuan. So a ci Kuoth kɔn lɛ jakä te kɔn kɛ raŋ mɛ määth mi kualɛ wä nä kɔn. Ji̱th kɛ wä kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni kui̱ bunyä. Kä Nuɔ̱ɔ̱r ɔn te kui̱ bunyä mi te ni kɛ dee buny. Imagine nɛy ti kɔn nak kɛn tämɛ mi kɛ wä romani. Ɛn ja̱a̱ŋ ni kɔn dee kɛ but kui̱ yiër nan wä Burɛbiey kä mi cuali buɔl kiɛ buluk. Wanɛ kɔn neni kui̱ yiër. Ji̱th kɛ wä kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kä ram mi te ni kui̱ bunyä ɔ buɔ̱ny. Kä nak kɛ jɛ the same thing cär ni nak nan nak kɛ kä South Sudan. Ɛn ɛmɔ cɛ jɔc bä wä nyuɔth yɛ wä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri canɛ te riɛk kui̱ ga̱rɛ. Ɛ leadership te rɛy dhuaaranɛ. Ɛ wä ɛ leadership, ɛ wä ɛ leadership mi questionable. Kuɛ ci lɛ la ram kɛl. Ɛn te bi jɔɔk dhuaaran mi kulɛ bi raar denɛ kulɛ lat kɛ di. Ɛŋu ci lɔ tëëdi mɔ kä Nuɔr community? Te ram mi ci mi thiec wan mɔ ɛ Galuk kä mɔ kul a ruac mɔ kul ɛ wä solution ɛ lɛ ŋu. Okay. Warɛgak kɛ cä gɔ̱r ɛ walɛ meri ɛ kuɛn. Ma solution ɛ jɛn ɛ cä lat Nuɔr ɛ kɛl. Ko kɔn mi ken kɔn ben kɛɛl kɔn Nuɔri kualɛ kui̱ mi ja̱ŋ ni mi gɔ̱r kɛ Nuɔr kuɛ yɛ. Ja̱ŋ ni tämɛ jɛn ɔn tɛ ram mi ci wä kulɛ jɛ kä message ɛ walɛ wä. Ja̱ŋ diaal kɔn tekä Jubɛ ko diɛ wä jɛ wä dɔŋ bi a i̱ wä bɛ cop kä Jubɛ ca kɛ tekä mäc kɛn diaal. Ɛn ni ja̱ŋ mi tekä Jubɛ tämɛ mäc tɛ pay nöŋ panɛ jɛ kä Uganda. Mäc tëë pay nööŋ panɛ jɛ. Mɛ kut dee Uganda kuɛlɛ ben. Nööŋɛ kɛ dup da̱a̱r rɛw. Dɔ̱ŋ ken yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Tha̱a̱ŋkiɛn bakɛ naŋ ni kɛ barkɛ dhɛl bi wä pɛn ni kä ŋa̱t ɛm ni kä nyalä. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ mäc duŋ dam ɛ thiriɛ. Ɛ jɛn kuɛl liŋ tëëkɛ rom moth. Ɛ wä wurɛ mɛ cɔal i̱ Amɛti. Ɛn te mɛ ram mi dɔ̱ŋ bi wä kä Jubɛ. Wä jiɔni ja̱ŋ i̱ thank you kɛ wä ca mɛckiɛn ca kɛ nöŋ ni kä Russia, ca kɛ nöŋ thawali, ca kɛ nöŋ through Uganda, ca kɛ nöŋ kä UAE. Ɛn te mɛ mɛckiɛn ca kɛ nöŋ kä Jubɛ. Kä mäc dam thiriɛ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kulɔ kɔn nɛy ti kula ruac ti kulɔcdɛ lɛ bɛy kɛ ɣöö ti diaal ti ŋäc nɛy kɛ. Ŋäc nɛy kɛ ɣöö ti diaal ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Kä tɔ̱n but kɛ lia̱a̱ kä Pangak. Ɛ tämɛ riɛkdan ɛ wal. Ɛ tok duɔ̱ɔ̱r kɛ 2013. Ɛn tämɛ cɛ pɛn wi̱i̱ gan Pangak. Kɛnɛ Jikäny, ci tɔ̱ Jikäny diaal kɛnɛ Gaa-jiök. Okay, now ci Mathiaŋ nyɔk rɔɔdɛ Mathin. Kä riɛk Nuääri diaal ni. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl mi kuala larä. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl dee ti̱ti̱ dee kɛ la tuɔɔk. Ci ji̱ ram mi ci ŋä thiec ni solution. Tɛn i̱ la cua gɔ̱r ɛ i̱ blaming. Ji̱n ɛ dɔ̱ŋ ciɛ ji̱ Nuäär mi thuɔ̱k kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ pith i̱, yɛn nɛy ti kɔn la ruac inɔn tämɛ ri̱wdun pith kɛ. Ciɛ duer bä ri̱wdun pith kɛ kɛn ni ri̱wdun pith kɛ Katum ri̱wdun pith kɛ raar. Tɛ ruac mi la lar kɛ wuni la ka ruac in. Mɛ cua la cua lo̱o̱ni ɣöö ruac na ba i̱ ca thuɔ̱k ca lar ɛ i̱ ɛ blaming ɛ i̱ kuëëth ɛ i̱ blaming. Ban bi na wulä ruac i̱di. Kuäär ni thuɔ̱k gua̱a̱ni ɣöö ba lar din. Min kula blame min thi̱n ɛlɛŋu. Ɛn tämɛ ciɛ jɛn ɣän ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛɛl. Lɛl ɛ blame ni ɛn tämɛ jɛn telephone ɛ ti thi̱n i̱ pan. Ɛ ma kuac tut ŋa ŋa yɛn ɛn ɛ gɛr am mi ca tekɛ telephone ɛ Pangak. Yɔt ɛ telephone. I̱ gua̱a̱ni ɣöö yɛ ba bi nä ta̱y ni rɛy yiëër. Ca rɔ ku luɔc piny la dholi nyin tiɛni. Riek Gai Kok the same thing.